Halo guys, ketemu lagi bersama saya Alexander Jeko dan Uncuan Askim beserta Arif, owner dari atau pemilik dari Asda Live Music ya. Tuh, tengok mereknya tuh. Nah, dan nampak juga kan nomor handphone, ya kan? Asda itu salah satu organ terbaik juga lah ya. Soalnya bening ya. Jajaran papan atas di Padang Priaman. Jadi kalau Anda mau menggunakan jasanya nanti ada nomor HP, nanti kita kasih juga link HP-nya di. Ya nanti kalau pengen menggunakan jasa Asda Live Music nanti bisa juga di deskripsi nanti ditengok ya. Oh ya, kita sekarang pas baru habis perform bersama Jonas lagu-lagu Kim. Jadi gimana aksinya? Siapa nih? Aksi gini. Aksi kayak gini ya. Ini ya. Ya gimana aksinya, dan baru selesai, benar-benar baru selesai nih loh. Baru selesai. Nah gimana aksinya tadi kita tengok aja. Oh ya, jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara klik tuh subscribe. Ya, jangan lupa. Oke. Saran dan kritiknya jangan lupa ya di kolom komentar. Oh ya, baik, satu lagi, hampir lupa. Bagi yang pengen request, klik Tulis, ketik di kolom komentar ya. Ya maklum aja kalau orang udah capek, fokusnya lagi kurang. Ya maklum lah guys, ya kan? Baru bisa perform. Nah inilah, kenalan dulu sama penonton dari channelnya gua. Oke, halo teman-teman semua, saya ownernya dari Asda Live Music. Bagi yang mau membutuhkan jasa kami siap, dan juga buat timnya kami selalu pakai Jonas. Ya, yuk. Nanti ada nomor HP-nya tuh, masing ada Asda, ada Jonas, ada. Oke, sekarang yuk kita simak aksi dari Uncanas barusan. Yuk. Bye. Manya, kita oyak lai. Oh ya guys. Oke, bersama Asda kita main bersama. Hati-hati jangan sampai tapanggang, jangan sampai angui. Ha ha he, ha ha he. Nasib bercanda roda pada hati, roda pada
Batanang sana maisi, ko angui rugi sendiri. Hindi si tujuan bandanya dalam, bandanya dalam, iyo bakal butuh sana api nang mudanya. Yo saja dulu, yo dulu kasih mandalam, kasih mandalam, iyo de ulah bakal dia teoto. 76 ditando, yo ditandokan, 76 alun adonan bakanahan. Ini si Jampang jago Betawi, urang nana baga dun sana zaman kompeni, ditembak dana Muhammadi, sayangannya takut de bini, angko satu jalan sendiri, si satu sabalah kiri, gak ada urang nan sudi kembali buah di diri. Iya kapindiang di balik dinding, iya si pasan di sana di balik apa-apa. Allah manuhun kawan sairian, iya manggunti yang kironyo dalam lipatan, candu mama joka manakan sairian balain jalan, harato jadi rebutan, cari 69 tulilah di kupon tuan, 69 ditandokan. Layanglah layang batali banahan, batali banang diambil tali tando untuk apa limbon. Alah tapak kia urang disimpahan, urang disimpang, iya si Udin kini kawin jojando. Iyo Halimah namo jandonyo, ya rumah batu yo batu jendela kacoho. 52 tolong padeso, yo alun juo adonan punyo, latibo tanggal keramat, dibonyo di hari Jumat, sebanyak jumlah rakaat, jika anda yo pernah salat, 7 balik angko dilihat, 7 balik tolong catat. Inilah tiba si Butet narampiang pinggang, ateh coba wah bantuannya kini balu bahan. Aji kelubangnya di sana sabana gadang, di kota paca ence matonyo tagulalang, angko 8 bajalan surang, silapan tolong dicentang, indah adorangan manang, kembali sapi kasarang, batanang sana manilang, ko angui tangguang kan surang. Iyo ditampi bare ditampi, Allah diindang di sana abada juo. Kini diganti lai dan ganti, adian mani ruponyo takkan juo. 10 tolong diisi, 10 di sana jago, kembali buah digili, aku kini angko tabau, pasang matu pasang talingo, ko angui unjung dak sato.
pungkua sabana gadang, sabana gadang aconaya rupanya si kapatabang. Angko silimo pajalan surang, angko nolimo dikupon tolong dicentahan. Iyo panglimo rangkayu tanam, tita di malam panglimo pengalaman damam. Cari puluh lang anam, lun ado paham baaka barang balakang. Dia cabui atau digoyang, dicabui atau digoyang. Cabui digoyang, cabui atau goyang, digoyang tak boleh senang. Oke, dia digoyang dulu. Oke, lagu punya salah pokok, katanya omanya kok. Oke, punya kita goyang. Ada. Iyalah sudah buah digoyang, diulang cabui ke dalam sarang betanang sana apabila. Ini sirangkiang di kebun bunga. Iyo salanja di sana aku do balari. Kini latibo sila kocino, iyalah sial kecenya urang anak kini. Tigo bale kung sana jago, si tigo bale alun ado urang sudi. Lanaya angko satanggo dari nana cako, pasang mato pasang talingo, go angui uncun da sato sanak surang rugi jadinya, gak kuliah marabo-rabo. Iyalah tarang cuaca, anaklah gagak kini kau balari-lari. Sabana malang nan untuang ambo, awak nan bangsa itu sana indah apa piti. Ampe bale angko ditando, ampe bale tolong diisi, ndak juo adonan punyo. Kembali buah digili, aku kini angko tabau betanang sana menjago. Iyo si ana tutua marendo, iko marendo si ana di hari sanjogo. Gara-gara si ana kawin di paso, kini kau rupo kulit keelah mulai bocor. Angko duo sendiri sajo, si duo dun sana kiro indah ado uranio. Angko tabau pasang mato pasang talingo, ko angui uncun da sato. Iyo karambir satan dan labe, jika obamia di tanah kuali. Ada pepa cewek apalaki jo tukang ojek, lah pastinya maraun satio hari. 30 ampe angko dilie, 30 ampe alun ado urang sudi.
dua orang bagadang buruk sisia sabana malang dua baleh tolong dicentang dua baleh tolong disilang indah ado orang mana manang kembali cabui kasaran ajiko babi doa badayong sampan badayong sampan iyalah pasai di sana adilamun ombak ajiko yo adia sabana cenan paiman dake di sana kamari gagal 78 tolong disimak 78 alun ado urang ananda kini panglimo balik pajalan iya pajalan dari medan pertempuran di rumah jatuh pingsan lah lamo ndak makan cari 59 di kupon sana tandokan 59 angko di tangan alun adonan bakanan angkulah haji baba jujubah baik karimbo kini mami kebalan iyo de adia sayanglah sudah tapi diuncu ondeh makin mandalan 36 tolong disimbang 36 ala ado urang paham mati 36 oke sangko di mungkojonya main di belakang sebanyak apa boy iya siapa sorak belakang tuh 36 kowe namanya ambil langsung ambil sosongnya dia iya 36 3 boleh 56 6 9 76 cocok ada yang lain tak sieknya kita guys cie nampak kuncang deh jadi nampak kuncang goncak kok tanda ada isi do kalau ndak ada kuncang dah bisi dah ala sekolah ala namu siapa namu itu datang ada anaya masa ada tadanga tadi saya jijin sekolah di salam semua om lo jijin sekolah ya tuh pedia Oke, Allah banyak nanjuki apa-apa mau dimungko bakal banyak. Udah Allah banyak nanjuki ama-ama. Allah ada nanjuki. Allah angke banyak guponya kita kayu balik banyak guponya. Oke, oh ya guys. Di kana juang kisah kita
ampe tujuh di agia tando Malenggo Siti Rohani Pajoget si Minah Kayo Oba tanang sana anan coki Angwih jangan marabo-rabo 20 angko di sigi 20 di agia tando Alun juo adonan pasti kembali buah dikiro simpang ampe di Pariaman tuku tapi urang namokan kaki dah jalan kaulaan kok lurui pasia piaman angko ampe sendirian angko ampe tulih latuan alun juo ado makanan kembali buah dibacokan singani lawa arang hatiku di atua jota li pandan menangi adik-adik pintu malah peh uncuba jalan sari 60 satu sana tandokan lagu kurku ngoflamboyan ulah gagak di dalam para nan dulu janji kudianan orang kampung baca gak banyak dari 79 anggota tembak alun ada perubahan ngebantanang sana amanima Badawi anak aku balo rajin sumpayang aja puaso sabana elo budinyo kok mati masuk asarugo sari 50 latigo 53 kini nantigo si ilek di anta amadu karajo marese satu gara-gara menjual sabu tatangko di pakana baru jadi 31 coret di kartu alun ado ulang ketujuh kembali buah di sudut Lado pak goyang dulu adik goyang guys aye sesudah buah digoyang diulang cabai kasarang maton talingo di panyalang ko angwi rugilah surang kampur ayo di padang panjang Sumatera bergoyang-goyang lapanya tarana jangkang nyaurang kampung satu Malayang di tahun 26 kampung gadang indah ada orang nan paham kembali cabui kasarang jalur jua ke pintu gua hari akai jalan om pilin awak diambil kaupan kayo adia balaki jorang lain cari 70 lah duo 72 nun ada mungkin bendera di kapal parang tando adonyo pertempuran laki bo angko sapasang suwo kidanyo samo gadang 77 angko disilang 77 dun sana centang indah juo ado kemenang Allah ado orang nan sanang aket 77 iya iya, apa aku diam-diam tenang-tenang manyuannya. Iya. Santai juga kayaknya punya dalam. 77 apa? 77 53 sampai 6 28 cara ya, cocok. Iya. Kau balik peti apa? Yang mati Pak go. Yang bakal rumui itu yang licinnya Pak go. Nah iya ada banyak macam mana bakal rumit dulu. Aku lupa anak agak apa kadang wah. Salam je lupa.